Wari kaya ikhini, wari kaya semkhini, amukna phunga wari, amukna short story, amukna romanticism da oiba wari kaya semduna miyamna lanthokjarake. Aina miyamda lanthokjarkraba warising mathang oina miyamda hojik utjari. Ahanba utkraba wari Malika. Ani suba lanthokjarkraba wari telo mikuk amada punsi. Ahum suba lanthokkraba wari chaubi aigi wari macha. Mari suba lanthokkraba wari kungi rasajtana lakpada. Manga suba oina lanthokjarkraba laijagi punsi. Taruk subadana ai isagidamak hingkhini haiba wari asi lanthokjarkre. Taret suba oina lanthokjarkraba warina miyingdugi marumda haiba wari asi lanthokjarkre. Nipan suba oina lanthokjarkraba warina pantungdugi lambiduda haiba wari asi lanthokjarkre. Mapan suba oina lanthokkraba warina Niruka amadi Wilsongi wari. Tara suba oina lanthokjarkraba warina Manglandoda haiba wari asi lanthokjarkre. Taramatoi suba oina lanthokriba warina Dalalida mata ahum haiba wari asi miyamna lanthokjarkre. Taranithoi suba waridana nathaikraba ichel haina mingthonba wari asisu miyamda kudon tamjakre. Tarawmdoi subadana nanga thengnaramdrabadi haiba wari asisu miyamda kudon tamjakre. Taramari suba warina Lai amagi marumda miyamda kudon tamjakre. Losilakpada nungaiba phunga wari oiro, romantic oiro, anouba wari kaya semnanaba kanna honajarake. Khwai punamukpu thagatsari.